Paglambay ta darwa adlaw na gatinir Jesus daw iya na mga tinudluan naan ta Sicar, gapanaw-danen an daw giling ta Galilea na lugar na iya naalinan. Giling kanen dya, maskin kaambal kanen an na mga prupita na manugsugid ta kabebet-en ta Dyos danen an ula pa ta awra ta iran na mga kasimanwa. Piro pag-abot danen Jesus naan ta Galilea, dayad na pagbaton ta mga ittaw ki kanen, tak nakita ta mga ittaw tanan na mga buat din na naan kanen ta Jerusalem ta timpo ta Pista ta Paglibre alin ta Ehipto. Tenged mga ittaw an naan man dya ta pista ya. Na naan pa danen Jesus ta Galilea, gabalik danen naan ta Cana, na banwa na naan dya paimo Jesus waig ya na bino. Ta mga inadlaw na gabalik Jesus naan ta Cana, may upisyal ta gubirno na naan ta Capernaum na bata din gamasakit. Na namatian ta upisyal na Jesus gabalik naan ta Galilea alin ta Judea, giling kanen an naan ta Cana daw gapangabay ki Jesus na megbeng anay naan ta Capernaum, aged ayaren iya na bata na gatagumatayen en. Ambal Jesus, "Man-o ta kyo na mga taga-Galilea, gusto nyo gid na makita mga katingalaan na buat ko? Bisan dili nyo makita mga katingalaan na pamatuod daw kino a, magtuo kaw inta ki yaken." Ambal ta upisyal ki Jesus, "Sir, daw pwidi nang, muyog ka anay megbeng mintras buwi pa bata ko ya." Ambal Jesus, "Muli ka nang en, bata no ya ayad en." Gapati upisyal ya ta ambal Jesus daw gapanaw dayon na muli. Na gapanaw kanen na muli, pasugat kanen an ta mga suguon din daw pasugiran na iya na bata ayad en. Gainsa kanen ki danen daw ino uras umpisa na gaayad bata din ya. Dayon gasabat mga suguon din, "Kabii paglambay ta ugto adlaw, ula en na dangga bata no ya." Nademdeman dayon ta upisyal na ta yon gid man na uras gambal Jesus na iya na bata ayad en. Tenged bata din ya paayad Jesus, kanen daw tanan din na mga sinakepan gatuo ki Jesus. Pagpaayad an Jesus ta bata ya, yon pangarwa na katingalaan na pabuat din na pamatuod daw kino kanen an. Na buat din pangarwaan na katingalaan na gabalik kanen naan ta Galilea alin ta Judea.